падиша хазрати Нурсалия Усманова келди. Сиз аны һәр берегездә белә интернет чибетләреннән күрәсез. Менә ул энергетикта тиздәбезнең шәхсән концертын әзерли. Аның нәрсәдә уникальлеге? Җәмәгать ул шул хәтле проблемасыз кеше. Аңа апарып үзе уйный, үзе җырлый, үзенә карап җырларга бер кеше булса, юқ сырламын деп тұрмай тұрған кіші ол жәмәғат. Яратып, рәхәтләніп жырлай тұрған кіші. Оның тегі программы расписание тегі бірінші өкен жыр бұл, екінші жыр бұл деп түзіп те тұрмай ол. Көңіліне нендей жырлайсы келе, нендей жырлы шушы уақытта. Әне шындай жырлы жырлай тұрған мінен. Шуңа көре, міне біз аны білен, 30 елдарына бар. Барыңызда біле тұрған жыр, барыңыз біле тұрған жыр кешесіңізін әлі ұшылып отырыңыз, барыңыздан ұшылып. Жырламайын күші ел, жырлауға тілемейін күші ел. Барыңызда жыр емес, емін? Әшілік вақытындағы Милеуші. Мен бет сені бек көптен әр күтім. Ерегіме ұшақ яғып күтім. Бірілерінің тұлғышқанын күріп, елмайған күннен алып күтім. Көгершінің өміштенін күріп, ұялған күннен алып күтім. Сағынып күтім. Жерден, судан, қауылардан күтім. Ауылардан күтім, қолалардан күтім. Тезірек. Қияш батқаным, күтем тезірек тамлар атқаным, сенің келгеніңді күтем, күлгеніңді күтем. Келсе мен, қораңғы түн деме, күндіз деме, күз деме, ұялшанлық келтелерін сөтті тезгіне келгіне. Мәңнәр арасынан сені табармын, танырмын, тезгіне келгіне. Thank you.
күрәм. Нидер, әйтәсем килә. Минем әйтәсем килә. Ләкин бүген әйтмә. Бүрүктүз. Ул кешенең бөтен гомеренә бер әйтелә торган бөек сүз. Кудрәтле сүз юкны бар итә. Куәтле сүз барны юк итә. Кояштан үрнәк ул. Кояш әйтеп тормый жылыта. Гүлләр әйтеп тормый үсәләр. Язлар әйтеп тормый киләләр. Син дә шулай кояш кебек, гүлләр кебек, язлар кебек бул. Әйтмә. Тик ишеңнән генә кабатла. Телең белән аяз көнне макта. Ялгыз төнне макта. Яки сүзсез мине шикле. Тыныч кына атла. Күкрәгендә таулар горурлыгын саклап йөртүче бер көт бул. Әйтмә, тик эшеңнән генә кабатла. Әйттерәсе килми дип уйланма. Әйттерәсем килә, килә әлбәттә. Ләкин бүген иртәгәгә калсын. Яратам дип әйтмә. Төшендә Ялынмам. Гаепләмим.
менің алда сенің ғайыбың жоқ, хүкім етерлік. Хүкім ету яратқаннар үшін, яратпаған үшін хүкім жоқ. Why?
Ha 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 ha.